Masdang amin tu isia Kalingku 卓溪鄉, isan sia andia asang a 南安部落, na asa nian maupaca tu taisuhis masinaduan mas itu habas tu sias ismuta na siadau lukis tan ia hau dahai kili manian mas singnavan mataiklas tu bunu na siadau at kausain sia asang tan, kausain sia bangkal tan, isain ca nian paliuni mapasnavat, tudahang sia tu maza isain sia bangkal tu sias mishang a hansalan hai mahtuin musuhis, usaduan mas nautu ana isain ca tu sias minhumis talia tu ismuta siadau at isia haniu lau pakadau saduan ta iskanan hai nauhang sia tu maisihabas hai ana isain sia pudanuman tana sian talia minhumis tu iskanan hai lau pakadau. Kana sainan sia inai ca tu sias sinpasnava siadau mapisaningsing mas dalah bangkal tan hang siat tuda tu musuhisin usaduan mas iskan tan musuhisin usaduan ta tu maza sias ismutan hai talian isain cia mintalukai. Minkasku na bunu nan mas itu uni mas 玉山國家公園 tan tu sias tatahua siadau mas mumu a 慈心基金會 anian tu mumu hai sia mas tainsun tu katu maku uni mas huiliau a isun huma. Naita na maza sias masnava siadau at mapahusil mas kudkudaun isain sia antan sia nan antan a sias bangkal a mishang a sias hansal a siadau masuad mas nautu maisihabas tu ana isain sia antan saintan tu sias ismutan makusang tu maza nautu takia saintan na maza sias ismutan hai musuhai sa isia bangkal tan talia. 再把這些原生種的這些田埂植物呢，把它帶回來。一來呢，可以呢，讓這個田埂呢受到這個保護，有植物的話，它會更紮實。然後呢，它長出來的花呢，能夠吸引更多的這種生物來這邊居住。 那另外最重要就是呢，我們就是不要用除草劑來維護這個有機田區它的這個安全性。 所以從我們以前只想要多一點利潤的這個觀念，到現在到要維護土地，到現在到多元性，讓所有的土地、所有的在植物跟我們人員跟我們部落居民啊，對這個生態哈，多一層的認識，讓他知道友善土地之後帶來的所有的財富，並不是只有 錢，而是每天看到它的時候，那個生活豐富跟美滿的感覺。 Antan sia nan antan a sias tupauni tu paidangias iu huiliau a pudanuman an hai tainsun ka uni mas saitalu tu isun huma na aizin tu patupainsanan tu muda. Hai usaduan ta tu isia bangkal tan nautu musuhisin usaduan mas nautu ana isain sia bangkal tan tu sinaduan tu ismut. Katavin nautu usaduan kai tu itu uni mas Taiwan tan tu ana sias tastuvaivian tu sinaduan tu andia iskanan hai ai. Usaduanin ngadah sia pudanuman tana siadau minhumis. Nguat matkay a sias nautu mataiklas kingkiu a bunun an hai tuba tu. Kana sainan sia maupacan tu musuhis mapisial mapasnava mas tus atu sinaduan tan hang siat mapatahu mas inaitan tu paisnavanan kiningkiuan. 這種魚類在我們以前小時候，幾乎說每天都有看到了。其實我們在跟父母親去犁田的時候，有時候比較乾旱的地方，它就有這個東西。我們都出去的時候，我們小孩子就去撿，撿來吃，就中餐就有了，就是配一些青蛙啦，這樣子吃，物種都不會說變沒有。 那在這個地方其實還可以看到，就是穩定的族群，其實顯示一件事情，就是表示說這裡它可能沒有受到太多外來種的一些破壞。那因為這個魚本身對水質條件它有一定的要求啊，那其實表示說這個地方的水質其實環境也是還不錯。 那它現在就是這邊有在推廣一些所謂的有機田的一些工作。 Matkay antan sia nan antan a nitu ku nian mas huiliu iu a maza sias bangkal a pudanuman an hai aciskunun mas takia saintan tu bunun macimananu mapisialat masa laupang maza sias pinisbangkalan nakad patukubu hai lau pakadau na sausainin a pudanuman an sia masan hanvau tu kubu. Maciskun kai mas tupaun masnanava tu na mapasikua mapisial munhuma tana siadau at maza sias takia saintan a bununan makusang tu mahtu a maza sias isia bangkal tana sinaduan. Sinsusuazan, mahtu min'uni masmasdang habas tukaz minsupa ha vaivivaivi a ismuc sinaduanan. Maispaun tadauhang sia hai na masial masdalahtan na mahtu sauhabashabas unhumauni. Landun maza tu dazau.